Goeiedag, beste followers, familie, vrienden, kennissen, vijanden, haters, nieuwe vrienden. Mijn naam is Siebrano, de stem uit onverwacht. Bosekondre, Akoronboy, is geboren in het district Para. Kijk, ik heb een dringend verzoek. Als u een Siebrano fan bent, als u een follower bent, als u familielid bent van me, of kandidaat aan presie, loopt me zonder of me sabi, mino man schat ongeveer om mensma en volg me. Mino man sabi ongeveer om mensma no loopt me. En mino sukuf sab dati. Sami o sukuf do, mo tang sukuf do, sami gwen do. En dat na, do aroko, sa gado pot kimif mi do. Minaf kongudu, minaf bi abigozo, minaf abigi wagi, ma temi dede, da misak tak gado musman sekemi anu da temi tak ai mi boy. Idu precies sambe aksi fidu. En dat na libi boom, libi kring, accepteer de foto en sukuf corrigeer ding. Libi wan marki na tap gado grondtapu, na dat me libi. Als u mij een genoegen wilt doen mensen, omdat die affetidisi na nooit begin. De duivel is een leugenaar, dat we allemaal sabi. Mensen, het is een verzoek met ik masragado begunu. Minusap faye kargado, if na Allah, if a Jehovah af faye karing, if na nana kedwa man kedwa po, met ik en begiu. O libi, a papa kwestie. Atrawa aben probleem, unosap obigi de probleem vende. Aben frustratie, unosap obigi de frustratie vende. Hoofdzaak mino denk na mi, mek asandissa. Er moet een ontsteking plaatsvinden ergens voor Ipanya. Na lek van migo te keer laatst, na wansan bemusu voor migo te keer. Lek van go te keer laatst, mi kosi mirigeri, da a ontsteking bigenatori dati. Kan de mi tek atibrong, omdat in mi ede bundipi imi ati mi bedenk dat no, wis one day, alamang edu en sani na libi, lek mi edu mi sani, pakito edwen sani, alama edwen chinfro musani. No one man no betre moro watrawang. Mami altijd bij op immediate dat one day o konso tak minanga pakito wo de gewoon samen na usref baka. Want persoonlijk not mino duamang. Toch? Da imbrikan da mi ati brong mis kreki dim stak shit. Sami no be wani amadis do. Amang goina politik da juist dat. Mine be wani juist de masambe wan ap vanodu takande amang aba people. Mi aba steng, da kan de wan tramang aba organisatie, maar samen da ubo mekwan kofu, dobo feti tegen onrecht, dat wordt aangedaan aan Surinamers. A ontsteking voor mij eerlijk krimp mi ati, a deina limbo, di pakito batak ja, amo goin politiek officieel. O begin nga, abedin politiek ba, maar mo begin nga politieke campagne. Dan tak shit. Samino be wakti na datipsa, da ala de tramang sa de man be koop omba, de mandat no be demoro. Da pemi beri ketak mi hoop tak de tori sa meyere na lei. Da mi kostak no werkelijk da mai so gweno. Da mi woke na po. Toch? Da atapa ontsteking ontstaat. Dan begint don't denki tak boy. Da somaras maris be kosmi. Somaras maris be so. Da mi kon nga atibrong. Tap eng. Tap pakito. Plus tap desma. Sa ne begrijp me. Toch? Dus maar zij denkt dat ik na positie me zoeken of na een partij. Dus dat pa atibron me ontstaan, dat me go los. Precies zo ook toe, atrawang sa aben probleem, toch? Voor zijnde a go so los. Mi etet masragado begunu nang lek fa we karusere ugado. Ulibi atori nang rus. Suriname heeft grotere problemen. De jeugd kijkt naar ons. De kinderen hebben ons nodig. Suriname heeft ons nodig in positieve zin. Nonde wins you na mi follower, you na mi fan, you ati e brontaping, me begi mi eteken presi me taki vergeving, shilek na mi fout. Shilek na mi go lula trawang, kan de asanda doe na verleden, en lea goeie verlies, a vergita sandati, ma mi etegunu, me teka fout tap mi. Da mino bumo stak gomite moro, da if mi be liba san solanga, da mi debem takatori moro, da mi be de anders. Toch, maar mi kon en mi kon te bijna, lek de meeste voor unu, we go piki te wan smata kwansani. Zo le zei boef piki, en soms i moest piki, maar met te gado begunu.
liba sanie. Suriname heeft ons allemaal nodig. Onze kinderen, de toekomst, heeft onze kracht nodig. Onze positieve energie. Dus mensen naar mofo jaro de. Uluku schrijf bon. Alas ma verhit no de. Isabi toch luku misref meke mee. Misap tak bon furu funu. Ube de wa hura stemming. Omdat bon furu funu. Nogo luku alive. Fu leren wan sani. Omdat boomvoers mag Holland toch de nog ontwikkeld is revi, dat lastande wan die tanja. Toch boomvoer go in a life, omdat ube wan jere if betwijfel en tak we volg me. Ube wan sabi if na a Siebrano saweshi in me na dat de ube wan sap graag if tori de fu me san kibri. Wijf tanga is de tori no komoro adoro so no sabi. Politiek diki mi her inbere mi grandma botaki mi her gogoro de dici de no fen noti da next no de moro figo suku of fuleri of fuan sabi over me inaf suku sap not for me wat mi tori tipi toch maar sami wan aksunu uliba sani lek fade ulibatore ulibatore ulibatoro ulibatore, ulibatore, ulibatori. Kulibatori fade. Alasma spugengal, alasma regering. Ko draai kon terug naar rust. A rust sa eigenlijk op van odo. Voor focus aan nationaal belang. Aan Surinaams belang. Ja, wala malana wang. Kono fetus revi. Misa ap mi foto. Metek mi foto. Yusa ap je foto. Take the view dat je shitaki samen ook aan me kwam worden beter tamara. In affectief godu, in affectief grondapsani, fetief alvast voor af lobby gi revi, lobby gi naaste, lobby gi familie, lobby revi gi de wang, die no lop you. Me go grantangi, dis bede asteng voor onverwacht, bosse kondre genaamd Siebrano Piqué,